Un sabi tak' STVS na a platform san e creëer a systeem gi ala artiesten nanga ala man san e beteken wan sani ini switi Sranan. Èn tide un snapsei baka dimi, omdat a man taki no, un miti a man tapu waka èn a leg un uit taki wan dei mi wani kon taki nanga Sranan publiek, meki den man yere san na mi denki èn meki den man sabi pikinso suma na mi. De Straat, a programma na a ruimte disi wi e gi den man. Èn a ruimte e worden goed ingevuld, want Bakadimi de tapu bezoek na unu. Ma suma na Bakadimi sefi? Baka na e snap dya. Na mi dya tu. Origineel Bakadimi. Ya. Ma efu un yere a nen Bakadimi, san un mus denki? Wan man san e singi, wan man san e dansi, wan man san e gi show. Suma na Bakadimi? Ferteri un pikinso. Mi e singi, mi e dansi, owktu, ala sani mi e du. On ten yu bigin nanga a modo? 2017. 2000, dus nownow de kon taki na 2 yari yu de bezig. Ya. Te yu luku den 2 yari san yu du, san yu poti wroko kba, san yu e taki fu yusrefi? Mi e taki danki, grantangi, na en na mi manager, èn Sifira na mi sponsor, Chilema owktu na mi sponsor, want na den man tyari mi kon ini a lai. Èn te nanga now te yu luku san yu du, yu firi bun of yu no firi bun ete? Ya, mi firi bun. Mi no man klage. Fa mi e singi, en plus nownow mi de bezig nanga wan nyun singi. A no kon na doro ete, ma e ben na kari a o kon na doro, mi de bezig nanga en. Nownow mi sponsor Timothy owktu de bezig nanga en owktu. Bakadimi, eigenlijk a no wan gewoon man, yere, na wan man san te fu yu luku a reactie fu den kijkers tapu Facebook, dan bijna yu no e wani bribi dati na Bakadimi abi somen power. Yu e si tak' a wan syatu man, maar un si wan pisi pe yu dansi nanga Facebook mama, no? Ya. Yu ben man? Ya, altijd. Want altijd un de man fu dansi nanga en. A no ben verrassing, a no ben verwacht en taki un de na a fesi fu en owktu na ete seti. Ya, ma na kon mi verrassing. Den sani san yu du, omeni, san na den moro wreed sani san yu du te nanga now? Bel me op de charge, mijn batterij is laag. Un ben go na Koru, na Koru mi meki en owktu. En plus a dada na Koru owktu mi meki en. En plus a sani san a biri Koru te dada. Mi si tak' den man taki a wan so taki e taki odi nownow de so no, of fa, fa nen, fa nen? Bel me op de charge, dada, nanga den meisje mi e du mi sani. De Straat, het programma waarbij we de artiesten alle ruimte geven. En mannen die zorgen voor gezelligheid in Suriname, die verdienen dat sowieso ook. En a man disi na wan stratiman, un o yere owktu sortu birti a man e tan. En natuurlijk un o gi a man a power owktu fu power ala den pasi pasi fu a man. Don Gil, namens De Straat wi e seni wan power kon gi yu, want un si tak' yu e meki muiti, èn te yu meki muiti nanga wan sani a e gro, dan eigenlijk dan a aandacht un no man gridi fu gi yu a aandacht. Sortu pasi na Bakadimi pasi? Pon. Yu na pontman srefi? Ya, ya. Pontman srefi. Wan pisi un ben abi owktu taki yu ben abi wiri, langa wiri. A brei mi de brei, a no ben echt wiri. Ya. Èn un luku owktu, un si taki yu ben blaka. Want fa a nen du kon tapu Bakadimi? Mi volg a twee maas mi owktu baka a boi. Ya. Ini sortu model? Fa a man e brei, fa a man e singi owktu. Ya. Èn te langa dan yu poti yu bleach kon? Ya. Owktu. We si a model taki a no pikinso tatoeage yu abi, na were den sani. Ya. Altijd, no man klage. Èn mi e power den sma owktu. Den pasi pasi san yu bo power, san na den pasi pasi san yu o power? San na den pasi, bolo fu Staatsolie, mi sponsor bolo, Chileman, mi sponsor, a man e sponsor mi owktu. Den pasi pasi, Nieuwe Gevonden Weg, Latour, Mongo, Solan, ala sei, dus, èn mi e power owktu Michael Deira. Yere wan pisi dyaso baka. Un yere taki eigenlijk yu de ini wan fight nanga, yu ben de ini wan fight nanga, fa den e kari a tra man? Bugu Dyaga. Bugu Dyaga. Fa a feti dati, a kba? Abba, mi klari, mi abba. A laatste pisi san wi o taki nanga yu na over a AVD wandelmars. Un si taki yu nanga den BEP no e prati. Nee, mi a lid fu BEP. Èn mi no wani taigi taki mi a lid fu BEP. Èn mi e taki minister grantangi a oorkonde san a gi mi. Èn mi a lid fu BEP, èn mi no kmopo ini BEP moro. Mi e tan fu BEP, mi e tan fu BEP. Saamaka? Ja, met Aukanen. Mix Aukanen. Ja. Baka di mi hebben we vandaag gehoord in de straat, het programma voor alle artiesten vooral. En natuurlijk ook het programma voor u als Surinamer. San wani begrijp, san wani verstan, san wani grabu wan tori bun snel. En un sabi taki bepaalde programma a de tumsi high class, dati den artiest leki Baka di mi no man feni a kans. Ma ini a programma disi, winsi wi e sweti, wi e tyari en waka go nanga langa, omdat unu e sorgu gi eigenlijk a platform gi a Srananman. De straat. Bel me op dat, ja, dat daar, a gaat een beetje met doen sani. Sorry, stuur nu uw nieuwswaardige video naar De Straat. Dat kan via ons appnummer 891 3040. Sorry.